Kedam tang jang mi poni phai ner kebarni ada por phai kebra chiti ma por malompen dipu along kedo Farmers Growth Center along Karbi Hills Life News Channel ningkan hini mahang ke thegarani ketalon pon bangso mai sarsing rongpi Karbi Hills Life Editor in Chief Ben mai chephem phuponsi kachetong don alohia tuma phan biren han se pensi pachini ponlo la sobhi Karbi Hills Life CEO Mongol rongpi na pen kachetong don alohia tumpen Karbi Hills Life ningkan hini kechok a cake setami beng ponlo maya long alohia man pen DPC amai phu borsing rongphar dipen bora prak news Karbi Anglong Life Editor in Chief Ratis rongphar kiri ronghang denarong press club pen bikrom teron na pen kaprek herangki klembang photum chetong don bangso maya long kachetong don alohia tumpen herangke asaya long ke claim ke dam nang je phuthak jumisen alam than pa jumi pon News report Karbi Anglong Life